Mantap Om, udah terpasang di RS Kingku, soalnya di Muaro Bungo Jambi jarang pakai. Kalau dengar suaranya pasti orang-orang di sini langsung bilang identitas King Medan yang gini ngoro. Oke, siap bosku, gas terus. Ini pengiriman ke Pulau Jawa ya. Nah, ini stikernya. Ini lehernya yang sudah buang segel seperti biasa. Ini buang segel ya, nah, mulus ya, nggak gosong. Oke, nih saringan ngorok setan seperti biasa. Perintilannya ada 5 macam, 1, 2, mana lagi, 3, 4, 5. Oke, kita masukkan seperti biasa. Oke, jadi langsung kita kirim ya. Tutup di situ. Nah, kita gosok-gosok dulu langsung.